Go yard. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that thing. Bitches on my line, and you know Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 10 akan mengedukasikan tentang etika batu. Perkenalkan, nama saya Alda Pratiwi dengan NIM 2022-03006. Perkenalkan, nama saya Andi Nur Aisyah dengan NIM 2022-03002. Perkenalkan, nama saya Devinta Kirana Daud Alo dengan NIM 2022-03010. Perkenalkan, nama saya Vanessa Tika Ramadhani dengan NIM 2022-03011. Baiklah, saya akan memaparkan tentang etika batuk. Saat batuk, penting untuk menjaga etika yang baik agar menghormati orang di sekitar dan mencegah penyakit menular. Berikut ini beberapa etika yang perlu diikuti saat batuk. Yang pertama, tutup mulut dan hidung. Tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu bersih, siku bagian dalam, atau dengan menggunakan masker jika ada. Baik, poin kedua ada berusaha jaga jarak. Saat Anda batuk, usahakan menjaga jarak yang aman dari orang lain, terutama jika Anda berada di luar rumah, minimal 1 meter dari orang. Selanjutnya ada poin ketiga, yaitu gunakan masker. Jika Anda mengalami gejala batuk dan sedang berada di tempat umum atau tempat keramaian, gunakanlah masker. Baik, poin yang keempat ada segera perawatan medis, yaitu jika batuk Anda parah, berlangsung lama, atau disertai gejala lain yang mengkhawatirkan, segera cari perawatan medis. Sekian dari penerapan tentang edukasi etika batuk dari kelompok kami. Apabila ada yang kurang, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.